20.000 kroner. Qujanarujussuaq. Arlaatigut oqaasissaqarpisi tunissuteqarnissinni tunngatillugu? Royal Greenlandi Foreningen Grønlandske Børnimut tapersersuivoq tapiisarami meeqqani tapersersuiniarluni. Torrak, qujanarujussuaq. Royal Greenland, ersaattaanniarsiuk, 20.000 kroner. Massakkut Maria paasinialaariartigu. Qanoq ingerlavisi? Hej, tassa callcenterimiippugut, eqqaamallugu tassa SMS-ersinnaagassi 1810-mut. Aamma maanga callcenterimi sianersinnaagassi 36 37 38. Immaqa apersuipallalaartuuguma. Uunga. Hej, Louise. Hej, hej. Du har en historie ude fra kysten. Kan du fortælle lidt om den? Ja, jeg blev ringet op af Uummannaq Børnehjem, hvor alle børnene har samlet ind til i aften. Det er simpelthen så fint. 1.250 kroner, og de klappede og var så glade. Dejlige børn. Fantastisk. Var det fra børnehjem i Uummannaq? Tassa Louise oqaatigaa Uummannami meeqqat katersisimasut, hvor meget var det, de hed? 1.250 kroner, imaat tapiisimasut, torrak, qujanarujussuaq. Taava massakkut Asii aamma aperilaassavarput. Qaariaritsi. Asii? Apersulaarsinnaavassi? Asii aajuna ulapittorujussuuvoq. Hej, Asii. Hej. Ja. Unnuk qanoq ingerlava? Nuannersorujussuuvoq, kiammut ippullugu. Torrassuaq. Tarpugut inuit sineriassuatsinninngaanniit sianerput. Qaanaaminngaanniit kujammut Nanortaliup tungaanut. Torrassuaq. Tassa sianerfigiteqattaarput illit. Suu. Aamma nuannersorujussuarmik sianertoqarami Amalia Dahlimik Atillip Itillimigooq meeqqat katersuiniarsimapput, Itilli meerartaat sinnerlugit sianerpoq. Illumiit illumut katersuiniarsimapput aammalu igaanik tuniniaasimallutik katillugit 2.366 kroner. Uu, torrassuaq, qujanarujorujorujussuaq. Itilli meerartaannut qujanaq. Ilumut qujanarujussuaq Itilli meerartaannut. Michael Pinserik aamma apersulaassavarput. Qaariaritsi. Michael, har du tid et øjeblik? Du har en god historie, eller du har i hvert fald nogle penge, eller hvad har du? Det er rigtig god historie. Jeg skal lige 2 sekunder. Jeg har fået lov til at overrække den her check fra Lions Club, og det er Lions Club Grønland. Så det er både Ilulissat, Sisimiut, Nuuk og Qaqortoq. Og det er et kæmpe beløb, de har indsamlet. Hold da op, 40.000 kroner fra Lions Club. Ersaataatilaarniarsigit. Lions Club, 40.000 kroner. Torrak, hvor er det flot. Ja, det er helt vildt flot. Og de har ingen omkostninger til administration, så hele beløbet, det går til det her. Nå. Op. Qujanarujorujorujorujussuaq. Du havde også noget lidt andet, du gerne ville fortælle. Jamen, jeg har også lavet en privat indsamling. Gak, gak. Michael Pinserik nammineerluni aamma aajuna katersuisimavoq. Hvad er det, du har samlet ind, og hvad har du gjort for at få alle de penge? Jeg har solgt mine gamle bøger og ski og alt muligt andet på auktion i løbet af den sidste uges tid. Torrassuaq, Michael, tassa tuniniaanermini sisoraatit pisattani tuniniarlugu aajuku 10.600 kroner tapiivoq. Ersaataatilaarniarsiuk, Michael Pinserik. Torrak, tusind tak, Michael. Taava Naasunnguaq aperilaassavarput. Naasunnguaq, qanoq ingerlava? Ingerlalluarpoq, kisianni suli sianngornerusinnaavusi 36 37 38-mut. Nalunaaqutaqarlu qulingiluanngoqqinnaartoq, katersukkagut ima amerlatigipput, katillugit 584.381 kronit. Ja, tak. 584.381. 584.000, gak, gak. Tassanngaanniit SMS-ini isertut 123.700-ullutik. Tapiissutinillu isertut 450.681. Uummaa, torrak. Qaa, sianeqattaarniaritsi, SMS-eqattaarniaritsi, 1810, 36 37 38. Klap, klap, klap. Juu! Nuann. Aap. Apersueqqilaassaangagooq arlaat oqaluttuassaqarnerput maani. Nappaassaaq Angaju. Hej, Angaju. Hej. Qanoq? Ajunngeqaanga. Unnuk nuannersumik ingerlava? Tassa hoorsuaqattaartussaammat hoorsuaqattaalaarpunga. Qanoq, qanoq? Hoorsua. Oqaluttuassaqartutit? Ja, oqaluttuassavarput kisianni hoorsuarmik tunngassuteqarpoq. Aajuku nassaaq. Sunaagami taanna hoorsuaq? Hinnarik. Nå, hoorsuaq Hinnarik. Hoorsuarooq kisimi. Aajuku oqaluttualaarsinnaagakka DVD 50-it Hinnarik sinnattunilu. Taava plakatit marluk Hinnarik sinnattunilu. Taava aajuna aamma Tuluaraq Hinnarik. Taavalu soorunalumi Foreningen Grønlandske Børn Tuluaraq Bibi Chemnitziminngaanneersoq. Suniaritsi taakku? Tassa taakkua akitsorterukkikka Facebookikkut. Nammineerlunga tassa akitsorteruppakka, taava tassa massakkut akitsorterisut 800 koruuninik killipput. Qulit tungaanoorpoq, taava tassa suli 55 minut. Tassa DVD 50-it, plakatit marluk, tuluaqqat marluk, 800 koruunit sinnerlugit pisiarusukkukkit, oori tamarmik Grønlandske Børnimukassapput. Immaqa torrak, taava illit nammineq Facebookikkut taanna ingerlappiuk? Ja, ja, kikkulluunniit takusinnaavara iserfigalugu ammatippara. Angajupajuk, torrak, qujanarujorujorujussuaq. Ersaataatilaarniarsiuk Angaju, nammineerluni tassa akitsorterussut Facebookikkut. Uagut aamma Facebookerput, Iggu 2014-imi aamma alakkarsinnaavarsi, Canada Goose eqqorneqarsinnaavoq taqqamani. Qaa, sianeqattaarniaritsi, SMS-eqattaarniaritsi 1810 36 37 38-mut. Maqaasineq kiserliornerlu tamatta asanninnermik pisariaqartitsivugut. Massakkumiit katersuiniarneq tapersersoruk. SMS Iggu A uunga 1810, aningaasat 50 koruunit tunniunniarukkit. SMS Iggu B, aningaasat 100 koruunit tunniunniarukkit. Iggu C, aningaasat 150 koruunit tunniunniarukkit. Massakkut isiginnaartut aatsaannguaq oqaluttuunneqarpunga. Katersukkat maannamut 500.000 kronit angusimagigut, ersaataanniartigit. Kisianni katersuiniarneq suli ingerlavoq, qaa SMS-eqattaarniaritsi, sianerniaritsi, SMS-eq akornanni aamma makitsisussaavugut, makitaasoq 10.000 kroner nalinganut pinnatassaqarpoq. Facebookikkut aamma akitsorterussivugut, Canada Goose angutinoortoq, aqqaneq qeqqata tungaanut taanna ingerlavoq. Malinnaalluarniaritsi. Maannakkut issiaqatigaakka meeqqanik inuusuttunillu sullissisut. Illit Nakuusaminngaanneerputit, tikilluarit. Qujanaq. Illit suminngaanneernersut oqaluttuarilaaruk. Uanga Sapiimminngaanneerpunga, Nuummi immikkoortortalik. Illimmi? Uanga Inuaminngaanniit Røde Korsi ingerlataa inuusuttut nukittoqatigiit. Taava sulerisarpisi? Sapaatip akunnerani ataasiarluta naapittarpugut sisamanngornikkut inuusuttut takukkusuttut. Taava assigiinneq ajorput suliagut, ilaannikkut igasarpugut, ilaannikkut timersortarpugut, assigiinngitsut nuannisaqatigiinniarsaraluni. Tassa inuusuttoqatigiillusi sammisassaqatigiittarpusi qiimmassaqatigiillusi. Suu. Ilissimi Sapiik sunaana suliarisarissip tassa ulluinnarni? Tassa Sapiimmi inuusuttuaqqat atuarfimmi naapittarpagut marlunngornerit tamaasa arfineq-marlunut Uulisuarhusimi. Taava tassani assigiinngitsunik aamma suliaqartarpugut katerisimaarneq, ataatsimoorneq, pingaarnerpaaq imaattoq sammisarisarparput. Taava aamma suliffeqarfinni alakkaasarpugut ilinniarfissat assigiinngitsut inuusuttuaqqanut ilinniaqqiffissaannik kaammattorusullugit taamatut alakkaatitsisarpugut suut periarfissaanersut. Unnuk manna katersuiniarnermut qanoq suleqataavit? Ullumikkut aatsaannguaq call centerimeeqqammerpunga, taava maaneereeruma KNR-imukassaanga qallunaatut ingerlanneqartumik imaattoq suliaqassaanga. Unnuk manna aamma imaattoq aaqqissuussarujorujussuuvoq, arlaatigut illit sukkut suleqataavit? Tassa nammineq piumassutissinnik suleqataavusi. Suut ulapputigisimavisigit? Frivillig allat ilagalugit SMS-kodetai illoqarfimmi angalaarlutik agguaassuinikuupput, plakatinnik nivinngaassuillutik. Taavalu tusagassiuutinik apersorneqarnialeraangat tassa piareersimasuaannarnikuuvoq, tassa suliaq annertulaarnikorujussuuvoq. Aap, torrak, torraqaasi. Illit NAKUUSAminngaanniit NAKUUSAMut suleqataavutit. Ulluinnarni suut suliarisarnerisi immaqa isiginnaartunut oqaluttuarilaartuugukku. Ja, tassa NAKUUSAminngaanniit ukiut tamaasa naapittarpugut. Ima assigiinngitsut nunat imaluunniit illoqarfiit angalaffigisarpagut. Taavalu naapikkaangatta ima oqaluuserisarpagut meeqqat pisinnaatitaaffiit imaluunniit kiserliorneq, asanninneq, qanilaassuseq assigiinngitsut oqaatigisarpagut, ima ataatsimiissutigisarpagut. Taava ataatsimiikkaangatta sapaatip akunnerani sivisussuseqartarpoq. Taavalu ima ulluinnarni ilaatigut imatut naaperiaannaannginnatta illoqarfinninngaanniit assigiinngitsunik ngaanneeratta tamatta. Taava Facebookikkut allaqatigiittarpugut. Ja. Aap. Tassa imaattoq attaveqatigiittarpusi sineriak tamakkerlugu immaqa naapitaqartarpusi illoqarfinni assigiinngitsuninngaanniit. Ja. Taamaappa? Ja. Assersuutigalugu Nuumminngaanniit, Ilulissaninngaanniit, assigiinngitsuninngaanniit naapittarpugut. Qanormi soorlu NAKUUSAMI ilanngunniaraanni asuli ima inuusuttuulluni meeraalluni, qanoq iliortoqarsinnaava? Siullermik NAKUUSAT ataatsimeeqqaalermat 2011-imi ima imaluunniit ansøgerput. Qinnuteqarput. Ja, qinnuteqarput. Meeqqat 40 taakkua qinerneqartussaallutik. Taava qinigaasut akornanniippunga, kisianni taamani qineqqusaarpugut. Taakkua meeqqat 40 akornanni qulillu qinigaasut iserlutik meeqqat isummersorfianni. Unnuk manna katersuiniarneq maqaasinermut kiserliornermullu tunngassuteqarpoq. Qanoq isillutit meeqqat inuusuttullu kiserliorpata ikiorsinnaavagut? Qanoq isilluta kiserliorunnaartissinnaavagut? Tassa qanilaarneq taanna pingaartorujussuuvoq, nammineerluni meeraq ornillugu immaqa aperiinnarnagu ila ajunngimmat aperigaanni angertaratta. Imaluunniit aperalugu immaqa qanoq ippit. Taanna allatut aperineq allarujussuarmik akissummik pisinnaagatta. Taava taamaalilluta immaqa akissut qanilaarnermik imaattorsinnaavoq. Qanormi isilluta immitsinnut ikioqatigiinnerulersinnaavugut meeqqat inuusuttullu kiserliortut maqaasisut eqqarsaatigalugit? Uagut suleqatigiilluta, suleqatikkalu frivilliusugut, ammaffiginiarsarisarpagut una anguniarnerpaallugu nuannisarnissarput. Taava makkua aktivitetit suliarisartakkagut aqqutigalugit qaninnerulertarpagut, ammarfiginerulertarpaatigut tamaat. Yes, arlaatigut naggataata tungaatigut siunnersuutissaqarpisi kiserliortunut maqaasisunut inuusuttunut meeqqanillu? Tassa tuttaqaannassapput Røde Korsimut, NAKUUSAmut, tamakkununnga ammavugut. Torrak, suliniutissat torrak, qujanarujorujussuaq aggersinnaagassi oqaluttuariartorlusi, sulilluarisi. Maqaasineq kiserliornerlu tamatta asanninnermik pisariaqartitsivugut. Massakkumiit katersuiniarneq tapersersoruk. SMS iggu A uunga 1810 aningaasat 50 koruunit tunniunniarukkit. SMS iggu B aningaasat 100 koruunit tunniunniarukkit. SMS iggu C aningaasat 150 koruunit tunniunniarukkit. Massakkut nikorfaqateqarpugut aamma tunissuteqarniartoq, illit suminngaanneerpit? Matasiminngaanniit tunniusseqarusuppugut. Ila. Ja. Qassinik tunissuteqarniartusi? Matasiminngaanniit tunissuteqarusuppugut 10.000 koruunit. Ersaataanniarsigit Matas. Unnuk manna aamma taniisugut. Tassa Matasi 10.000 koruunimik tunissuteqaannanngilaq, kisianni aamma unnuk manna aaqqissuisut, uagut saqqummiisut, nipilersoqataasut, erinarsoqataasut ulapillutik taqqamani tanippaat. Qujanarujorujorujussuaq. Qujanaq. Taamatut tapersersuigassi. Eqqaamallugu tassa 200 kroner qaangerlugu. Immaqa ersaataatilaaqaartuutit. Matas ersaataatilaarniarsigit. Eqqaamallugu tassa tapiigussi, 200 kroner qaangerlugu tapiigussi. Kanani, rulletekstini allatsissinnaagatsigit. Suli periarfissaqarpusi SMS-ersinnaanissinnut. 200 kroner qaangerussiuk tassa rulletekstimi nuissapput, fjernsynikkut atisat nuissapput. Facebookimi aamma Kavaajaq qanormaa akitsorterupparput. Akitsorterupparput. Aamma qujanarlu Canada Goosenut, Canada Goosemut. Aamma Angaju saniatigut aamma DVD-nik, T-shirtinik aamma nammineq Facebookimi tassa uanga taanna oqaaseq oqaatigisinnaanngilara, oqalaarit. Akitsorterussivoq. Aap, akitsorterussivoq. Tassa qaa, imaattoqattaarniaritsi. Tapersersuiniaritsi, meeqqat inuusuttullu kiserliortut maqaasisut uunga suliniummut ajunngitsumut tapersersuiniaritsi. Maanili isersimasut aamma periarfissaqarpusi tapersersuinissassinnut. Taavalu massakkut arnat pinnersorsuit, erinagittorsuit, kusanartut tusarnersut tusarnaassavagut, tikilluaqqoriarsigit Arctics. Woo! Apunattaarusaarneratut aamma nipaatsigilik. Aatsaaginnartissagutta oqaaserpassuavummi sumut kimeqassappat sumeqassappat. Amaqqutut nujuartigisagutta qanillisassaajunnaassagutta. Qaa amaruusaaginnarniartaa, amaruusaaginnarniaqisaq, qisaq, qisaq, qisaq. Paninnguaq Heilmann. Nipilersortugut torrassuit, massakkut issiaqatigaara Paninnguaq Heilmann, taanna suliniummik aallartitsisimavoq Inuuneruna iggoraarsuk. Paninnguaq, Inuuneruna iggoraarsuk suna? Immaqa una atortuuk. Inuuneruna iggoraarsoq tassaavoq Kalaallit Nunatsinni imminut toquttarneq pinaveersaartinniarlugu suliniut. Piumassutsitsinni suliniuteqartuuvugut. Angorusupparpullu Kalaallit Nunaanni kisitsisit taakku qaffasseqisut appartinnissaat. Maannamut qanga aallartissimavisi, taavalu maannamut qanoq ingerlariaqqereersimavisi? Suliniut aallartippoq juni 28-ani. Taava 10. september malunnartitsivugut nunarsuaq tamakkerlugu, imminut toquttarneq pinaveersaartinniarlugu ulloq malunnartinneqartartoq. Taanna iluatsilluartutut taasinnaavoq. Taava pilersaarutigaarput ukiut tamaasa malunnartitassallugu. Taavalu Nuummiinnaanngitsut Kalaallit Nunaat tamaat. Qanormi isilluta inoqatigut kiserliortut kiisalu maqaasisut imminut toqunnissaminnik eqqarsaateqartut? Taavalu taanna ajornartorsiuterput ataatsimoorluta qaangerniarsinnaavarput immaqaluunniit qanoq pinaveersaartissinnaavarput? Siullermik immaqa una eqqartornissaa, paquminannginnissaa taanna siullertut suliniutigisimavarput. Eqqartorneqarneq ajormat, taavalu inuk artorsaraangami soorlu saaffiginnikkusunneq ajorpoq. Taanna allanngortikkusupparput assorujussuaq. Ingammik aamma inuusuttuni artorsarutta saaffissaqarpugut, ikinnguteqarpugut. Taavalu una suleqatigiippajaarparput Attavik 146. Periarfissanik ulikkaarpoq. Qujanarujussuaq takkussinnaagavit. Immaqa naggataata tungaatigut aamma oqaluttuarilaarsinnaavat siunissami suut angussamaarpisigit? Nuannaarutigalugu oqaatigisinnaavara. Una sapaatip akunnera aperitikkama. Qaammatulleq Canadami Yellowknife-imut projekt Inuuneruna iggoraarsuk pillugu oqaluttuariartorsinnaanersunga. Tasamani aamma ajornartorsiutaagami imminut toquttarneq. Taava inspirerersinnaagatsigit kalaallit uagut una projekti tuluttut oqaluttuariartussavara. Suu. Torrak, ingerlalluarnissassinnik kissaappassi, qujanarujussuarlu aggersinnaagavit. Hej Maria. Halløjsa. Illit qanoq oqaasissaqarpit? Tassa eqqaamassavara, så vi skal huske, at der er en versioneret udgave af indsamlingen på KNR2. Suli SMS-eqattaarniaritsi 1810-mut, aamma sianeqattaarniaritsi 36 37 38-mut. Eqqaamallugu aamma 200 kroner qaangerlugu tapiigussi atisi kanani, ui, kanani, nuisissinnaagassi tassa piumagussi. Unnuk manna katersuiniarnerput maqaasinermut kiserliornermullu tunngavoq. Inuk kiserliortoq maqaasisorlu nuannersumik tunillugu ikiorsinnaavarput, piffissanngorunarpoq nuannersumik isiginnaarnissatsinnut. Tassa Qaanaarmiut isiginnaassavagut. Happy! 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 Massakkullu Qaanaamut attaveqalaariarta, tassa aatsaannguaq Qaanaaminngaanneersoq filmiliaq takoqqammerparput. Qaanaamut attaveqarpugut, kinamitaava una? Hallo. Hallo. Qanoq ateqarpit? Hallo, Louise Kundel, Qaanaaminngaanniit. Hallo, Louise Kundel, tikilluarit. Ilissi Qaanaami katersuiniarsimagusi, qassininguna katersiniussimagitsigut? Ja, utaqqiraat, uuma oqaatigissavaat. Aap. Hallo. Hallo. 2033 kroner. 2033 kroner Qaanaarmiut katersorsimavaat. Louise Kundel, qujanarujorujussuaq, taamatut tapersersuisinnaagassiuk uunga suliniutit kusanartumut. Okay. Unnuk naalluarisiuk, qujanarujorujussuaq. Aa, qujanaq. Bye. Tassa massakkut nipilersortunik tusarnaaqqilaassaagut. Simon Lynge kingumut tusaqqissavarput, atussavaalu Perpetual Now. Hold me like you never wanna let go again. Tell me that you wanna be more than just a friend. Into my arms like wood into fire. Honey, my body is burning with desire. In a cynical world, our love is what makes the sun rise. You're such a beautiful girl. I wanna see it all in your eyes. And if you're wondering the last day on earth. Kiss me till we're feeling at one with the universe. Oh, come into my arms like wood into fire. Oh, heart and my body is burning with desire. In a cynical world, our love is what makes the sunrise. You're such a beautiful girl. I wanna see it all bright. And if you're wondering how, this can only be the right time. It's a perpetual vow, and I just wanna make it mine. You've been running around with your heart shut down, feeling like an empty shell. Let me fill you up, let me turn you on again. Oh, In a cynical world, our love is what makes the sunrise. You're such a beautiful girl. I wanna see it all with your eyes. Oh, and if you're wondering how, this can only be the right time. Oh, it's a perpetual now, and I just wanna make you mine. Oh, Tassa imukunnut qujanarujorujussuaq tusarneq nuanneq. Callcenterimi immaqa Tupaarnaq apersulaartuugutsigu. Tupaarnaq piffissaqarpit? Hej. Hej, Tupaarnaq. Aluu, Maria. Hej. Iggu Tupaarnaq. Qanoq ingerlavoq unnuk? Tassa ingerlalluartorujussuuvoq, qujanartumik. Sianertoqallattaavoq. Ja, ja. Ilaana, sianertorujussuupput inuit. Ajunngilaq, sianernerusinnaavusi. Tassa sianernerusinnaavusi 1810 Iggu Asallu. SMS-ersinnaavusi 1810-mut Iggu A 50 kronit, Iggu B 100 kronit, Iggu C 150 kronit. Qaaqqaa SMS-eqattaarniaritsi, Tupaarnaq aperilaassavara. Takuuk Woohoo! Nuannisarrapput maani callcenterimi, immaqa Tupaarnaq apersulaartuugukku SMS pivallaarnagu. Qanorooq. Illit oqaluttuassaqarputit-suminngaanniimmita? Upernavimminngaanniit nukappiaraq arfineq-pingasunik ukiulik aalisarluni ataatani ikiorlugu akissarsiaqaatinik tamaasa maanga tunniukkamigit unnummut. Aa, inequnaq. Suu. Qanormita atittaarusuppaa? Taarusunnera. Eqqaamanngilaq. Upernavimminngaanniit. Upernavimmiittoq nukappiaraq qujanarujorujorujussuaq inequnaq. Tassa eqqaamallugu suli sianersinnaagassi 36 37 38-mut. 200 kroner qaangerlugu tapiigussi atisat ikanani nuisissinnaavarput. Kisianni nalunngilara callcenterimiittut ikani Tele-Postiminngaanneersut ulapittorujorujussuupput, tamarmik angumersiniaapput atisat tamarmik saqqummernissaannut. Taava massakkut immaqa Anta apersulaartuugutsigu. Hej, Anta. Hej. Qanoq ippit? Ajunngilaq, nuanneq. Aap, torrak. Sianillattaarpit inuit? Ilaana amerlasoorujussuaq sianeqattaarput, kisianni immikkut ataaseq eqqaasassaavoq Dorthe Danielsen Jensen Kullorsuarmi sianertoq. Alutornagaangaarmi sisamanik ukiulinnguaq sianertoq, telefonnormu suna tamaat taajoqqinnaarlunga, aatsaat taama pikkoritsigisumik soorunami niviarsiarannguaq. Inequnaq, qanoruna atilik? Dorthe Danielsen Jensen. Dorthe Danielsen Jensen, qujanarujussuaq, sianera maanga. Nequnaq. Suli sianeqattaarniaritsi 36 37 38-mut. Taava Naasunnguaq immaqa apersulaartuugutsigu qanoq ingerlanersoq. Aajuna Naasunnguaq Tele-Postip tassa oqaaseqartartua aperilaassavara. Aningaasaliissutit qanoq ingerlappat? Tassa ingerlalluartorujussuupput sianertut amerlaqaat, aamma nuannaarutigeqaarput. Taava sianeraangamik inuit tassa maani tigoqqaasut allattortarpaat. Allattoreeraangamikkit Grønlandsbankimi sulisunut taakkua ingerlatinneqartarput. Taamaalereeraangama Grønlands Revisionskontorimi Lars Andersenip misissoqqissaartarpai ilumut isertut ajunnginnersut. Soorunami aamma ajunngillat. Tassa ulapaarput maani. Aap. SMS-ikkummi aningaasaliisut agguataarneq qanoq isikkoqarpat? Nalunaaqutaq qulingiluat qaangerlugu taanna marluk imaappoq. 50 kronimik akiliisut 912-iupput. Ja, 100 kronimik aningaasaliisut 289-iullutik. Taavalu 150 kronimik aningaasaliisut 431-iullutik. Hold da gak. Ullumikkut Tele-Post taamatut peqataanermini sunamita peqqutigivaa? Aamma takutikkusukkatsigu inuiaqatigiinni akisussaaqataalluta. Aamma taamaaliortuaannassuugut. Ja. Imaattoq, paasilaarusuppiuk massakkut qanoq amerlatigisut katersorsimanerigut? Qaa ila, paasilaariartigu. 769.861 kroner. 769.000, tassa massakkut katersorpaa, pikkoreqaasi, imminut ersaataatilaarniaritsi. Torrassuaq, qujanarujorujorujussuaq, qujanaq Naasunnguaq apersulaarsinnaagassi. Eqqaamallugu tassa 36 37 38 tassa sianeqattaarniaritsi. Assut. SMS-erlusiluunniit 1810-mut. Iggu A 50 kroner, Iggu B 100 kroner, Iggu C 150 kroner. Qaa, SMS-eqattaarniaritsi assut. Aamma Facebookikkut akitsorterussineq tassa suli ingerlavoq, Kavai Canada Goose, qaa, imaattorniaritsi, bydeqattaarniaritsi. Aamma Angajup Facebookianut, qaa, eqqaamallugu aamma aningaasanngooq tamaasa maanga Iggu katersiniarnitsinni tassa tunniukkumaarpaanngooq, qaa, SMS-eqattaarlusi sianeqattaarniaritsi Facebookimullu tassa bydeqattaarlusi. Uanga taanna oqaaseq tassa nalulaarakku. Halvanden time ingerlanikuuvoq, suli halvanden time, qaa, sianeqattaarlusi SMS-eqattaarniaritsi. Maalu, qanormita ingerlava, tusarpiuk qanoq amerlatigisut katersinersugut? Aap, tusarpara. Qujanarujorujorujussuaq tapiissunut tamanut, angusaq nuanneq, kisianni suli periarfissaqarpoq tapersersuinissassinnik aningaasatigut. Uagut maani inersuarmi takusinnaasassitut inuit aajuku issiapput, nuannisarput. Inuit. Aalaterilaarniaritsi, ilaquttasi immaqa ikinngutisi sinerissamik aalateralugit. Naatalisi, må jeg se jeres? Jeg vinker. Hallo. Nuannisarpisi? Tusaanngilassi? Torrak. Arlaat tassa aperilaarniarpara maaniittoq issiasoq. Ukua immaqa apersulaarukkit. Unnuk qanoq atorpisiuk? Tassa oqaluusereeruttorlutigu nuannisarnerarluta arnat pikisimasut angutillu. Ilissi ilaqutariippisi? Naa, kammalaatigiit. Tassa kammalaatigiit immaqa anisimasut takusinnaavakka. Ilissi apersulaartuugussi. Qanoq ateqarpit? Pavia Louisen. Unnuk maani issianersi qanoq igaajuk? Nuannersorujussuuvoq, tusarnaarujoorluni atuaqatikka ilinniartitsisukkalu ilagalugit. Suminngaanneerpit? Sisimiuninngaanniit. Arlaannik Sisimiormioqatinnut inuulluaqqussummik inuulluaqqusilaarisuppit? Suu, ilaqutakka taakaniipput. Angajoq. Ii, torrak. Tassa aamma tapersersuisut imaaginnavipput. Taxagut katersuiniartitsinikuuvoq aquttuni unammisillugit. Isertoqarsimavugullu, aajuna isertorput, taxartitsisoq. Qanoq ateqarpit? Jim Knudsen. Illit suninngunnassaartutit? Nakkaatitsivinnguaq immertagaq 3000-imik ullaaq tunniutinngitsuarakku massakkut tunniukkiartoriga. Uu, katersuiniarsimavoq. Aningaasat aajuku katersorsimasai, oqaqqilaariga qassinuku? Oqaatigisinnaanngilara qassiunersoq aamma. Aajukua nipaa takuuk. Aningaasarpassuupput, qujanarujorujorujussuaq tapersersuigassi. Tassa suli tapersersuisinnaavusi SMS-erlusi 1810-mut, iggu A 50 kronimik tapiiniarussi, iggu B 100 kronimik tapiiniarussi, iggu C 150-imik tapiiniarussi. Kisianni aamma sianersinnaavusi 36 37 38-mut. Sianeqattaarniaritsi. Massakkut tullinnguullugit sumummaannaajuna ingerlaqqinniartugut, takataka. Oqaluttuunneqarpunga tassa uani attaveqaateqaratta. Maannamut katersorsimavugut 700.000 sinnerlugit. 769 kroner. Tusind. Maqaasineq kiserliornerlu. Tamatta asanninnermik pisariaqartitsivugut. Massakkumiit katersuiniarneq tapersersoruk. SMS iggu A uunga 1810, aningaasat 50 koruunit tunniunniarukkit, SMS iggu B, aningaasat 100 koruunit tunniunniarukkit, iggu C, aningaasat 150 koruunit tunniunniarukkit. Massakkut aamma tapiiniartunik isertoqarpugut. Ilissi suminngaanneerpisi? KNI-minngaanniit. Sunik qanoruna amerlatigisunik tapersiiniartusi? Tassa KNI nunatsinni inoqarfinni tamaniippoq. Taamaalilluta inuiaqatigiinni ineriartortitsinermut akisussaaqataanerput imaalillugu takutipparput. 25.000 kroner KNI-minngaanniit. Ersaataanniarsiuk KNI 25.000 kroner. Kakkaak. Qanoq illit aamma takusinnaavara paarisaqartutit, qanoruna? Taakkua sinerissami sulisuninngaanniit ullut marluk ingerlaneranni katersorneqarsimasut illoqarfinniit nunaqarfinniillu. Katersorsimavaalu 8.311 kroner 50 øret. Qujanarujorujussuaq. Pisiniarfik qujanarujorujussuaq. KNI qujanarujussuaq. Ersaataatilaarniarsigit KNI, pisisullu KNI-mi. Massakkullu arnat marluk pinnersorsuit tusarnaassavagut. Tusarnaassavarput Varna aammalu Karina atussavaallu. Qanormaajuna? Allaaneruvunga. Takanna. Ataasiusinnaaneq ilinniassagipput. Paasissagipput. Nunarsuarmioqatigiittut allaanerusugut. Paaseriaatitigut allaanerusugut. Nalersarnartunik oqaaseqarpoq. Assigiinngitsuusaarmi ataasiusinnaaneq ilinniassagipput. Paasissagipput. Qujanaq. Qujanarujorujussuaq Karinamut Varnamullu tusarnit. Ersaataatilaarniarsigit aamma. Erinagissorsuit. Erinagissorsuit arnat. Eqqaamallugu tassa sianeqattaarsinnaavusili SMS-eqattaarlusilu 1810-mut SMS-eriarlusi imaluunniit 36 37 38 sianerlusi 200 kroner qaangerlugu tapiigussi allatsikkumasinnaavarsi. Taava massakkut susoqalersoruna? Tassa tapersiisut imaaginnavikkamik. Tapersiisunik aggertoqarpoq. Air Greenlandiminngaanniit takkuttoqarsimasoq paasitinneqarpugut. Maannaannarsinnaapput. Qanormita ila tunissuteqaleraat. Pissanganaq. Halai. Hej, ilissi Air Greenlandiminngaanneerpusi aat? Ja, suu, tassa Air Greenlandiminngaanniit maanngarpugut. Una sunaana paarivisiuk? Tassa una paarivarput tjekki, Air Greenland sulisut tamarmik taavalu Air Greenland nammineerluni katersorsimasai. Suleqatigiit tamarmik Air Greenland tamakkerlugu katersorsimasaat inernera takoriarlugu, marloriaatinngorlugu Air Greenlandip nammineq ilaqqillugu tjekki taanna pilersissimavaat. Qiamminak. Pissanganaq. Takoriartigit. Qassinimmita? Hallo. 26.000 kroner. Air Greenlandimiut ersaataaterujussuarniarsigit. Qujanarujussuaq. Ilissi Air Greenland sinnerlugu qanoq uunga katersuiniarnermut oqaaseqarsinnaavisi? Tassa uagut Air Greenlandiminngaanniit pingaartittorujussuugatsigu aamma katersuiniarnermut ikiuutaassalluta. Taava uani katersuiniaanermi sulisut tamatta lotteriinik taasagaannik billetsinik tuniniaasimavagut suleqatitsinnut. Taamaasilluta taakkua isertitagut 13.000-it inerneriaramikkit taava marloriaatinngorlugu imaat inissiinnarsimavaat taava taamaalillugu 26.000 inernerilerlugu. Tassa Air Greenland pingaartittorujussuuaa ikiuutaanissaq. Torrak Air Greenlandermiut isumatusimaqaasi, qujanarujorujorujussuaq. Ersaataaniarsigit Air Greenland. Malu, allamik aamma kavaajaateqarpugut. Tassa eqqugassaasinnaasumik. Immaqa uanga taanna piinnarukku. Suna? Takusaqarpunga uanga kavaajaqanngilanga. Taanna uterfigeqqissavarput erniinnannguaq. Okay. Piumaarpara uanga taanna erniinnannguaq saalluni. Takusaqaqqaalaarniarpara. Maqaasineq kiserliornerlu. Tamatta asanninnermik pisariaqartitsivugut. Massakkumiit katersuiniarneq tapersersoruk. SMS IGU A uunga 1810, aningaasat 50 koruunit tunniunniarukkit, SMS IGU B, aningaasat 100 koruunit tunniunniarukkit, IGU C, aningaasat 150 koruunit tunniunniarukkit. Maria, illit kavaajaqaleriasaarsimavutit. Ilaa torrak. Kavaajartaaravit? Ja, kavaajartaarama. Naa. Tassa kavaajamik eqqugassaateqarpugut. Immaqa tassa uanga taanna piinnarukku. Eqqugassaat. Taava eqqarsarpugut maani isersimasut inersuarmiittut. Akimik taasisaqattaarsinnaasut kavaajat una tassa qaataalaaruk illit. Akitsorterussilerpugut maani Katuami isersimasut tamassi Canada Goose una Qaqortoq Maria atugaa akitsorterullugu aallartipparput massakkuminngaanniit. Taava ima ingerlanneqassaaq, 1000 kroneminngaanniit aallartissaaq. Taava ilissi maani inersuarmiittusi akimik taasisaqattaarumaarpusi, Maalulu akornassinniinniarsariumaarpugut. Immaqa 1000 kronimik aallartikkutta. Ila, tassa oqaatigissavarput una kavaajaq Canada Goose arnanoortuuvoq. Arnat, qaa, angutit nuliassi kavaajartaartinniarsiuk una akeq. Akimik taasiniarit 1000 kroneminngaanniit aallartippoq. Tassa suliniummik ajunngitsorujussuarmut una aningaasat isertut ingerlaqqittussaapput. Isersimasut 1000 kroneminngaanniit kiap qaffasinnerusumik akimik taasisinnaava? Maria angalaarpoq. Kina kavaajartaassava? Suliniummik ajunngitsumik uunga aningaasat isertut ingerlaqqittussaapput. Canada Goose. Tat, aajuna. Ta. 1200 kroner, qanoq ateqarpit? Daniel. Daniel. Danieligooq, tassa 1200 kronilerusuppaa. Oqaatigilaassavara appasippallaarpat, Facebookimi ingerlateqqissagatsigu. Imaassinnaavoq aamma alla inersuarmiit maani. Qaa, Arlarsi kavaajartaarusunngila? Nej. 1300, Aiking sulisoq. 1300-ilerusuppaa aajuna. Marika. Marika, 1300. Taasivoq. Arlaat, uanga 1400-ilerusuppaa, jeg byder 1400. 1400 kroner. Aamma allamik taasisoqarpoq. Na, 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 akanna. Hvad siger du? 1500. 1500, torrak. Woo! Ersaataanniarsiuk, Marie. 1500. Illit. Aamma aajuna Marika, 1600. Uanga 1700-ilerusuppara. Qaa, qaa. Hører jeg 1800, arlaat 1800-ilerusunngilaa? Uanga immaqa 1800-ilerusuppara. Uanga taava 1900-ilissavara. 2000 kroner. Maalu 2000 kroner, arlaat 2000 kroner. Qassi? Tat, tat, tat. Maria, akanna 2000. Nej, Maalu eqqaareerpaa 2000. Hun har sagt 2000. Qaffasinnerussaaq. Qaffasinnerussaaq. 2100, akanna. Uhu, ersaataanniarsiuk, 2100. 2200. Tat, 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 tat. Tat, tat, tat. 2300. 2400. 2400, arlaat. Immaqa kanani. Aajuna? 3000. 3000 kroner. Ersaataanniarsiuk, 3000 kroner. 3000 kroner. Qaa, akissutigisut 3000 kroner arlaat. Mangler ikke en jakke. Sidste bud. Naamik. Soqanngilaq. 3000 kroniliumasoq. Aakinnga. Naak. Naak. Nivi. 3000 kroner, arlaat, der er sidste chance. Naak. Aller, aller sidste chance, 3000 kroner, Mik. Første. Anna. 3200, aajuna. 3200. Første. Anden. Tat, Mariartoqarpoq. Ha? 3500, aakanna. 3500. Første. Anden. Nilliasoqarpa kanani? Naamik. 3500, 3600. Nej. Pilluarit. Kavaajami eqquivutit. Pilluarujussuarit, Nivi. Kavaajannattoq, kavaajamik pisisoq tapersersuilluni pilluaqqungaarparput, massakkullu nipilersortunik tusarnaalaariarta, kina tusaassavarput? Kinama tusaassavarput? Angu. Angu. Tassa. Angu, suna atorniarpa? Angu, tassa, kingiliagilluinnaqqissaartoq, Angu, Angu Motzfeldt tusarnaalerparput, atussavaalu Front Road Girl. Takanna. Ersaataatilaarniarsiuk. Place your head in my hands, as nothing is distorted into a flawless, a fatal bleeding. Take my hand, read it well. My life is you to story, full of perfect moments that last forever. What's on your mind whenever you're crossing mine? Front row girl in my secret, the circus, the show's on every night. But don't tell anyone outside.